ақтауға қалды. Бұлым жаңыз, Баймаққа 70 жыл болған жоқ дейді. Азырттыға 70 жылдар асып кетті дейді. Азырттыға 97 жыл бар. Азырттыда өзі халқымыз болмаған ғой. Азырттыда аталған соған қазір қарғанда ол 97 жыл бар. Оның жаңыз деп жүрмеймін деп сіздер айтыңдар. Әбжайдың мазмен қуаныштың бар жаңылысы жоқ қайқып 70 жылдан асып кеттік деп атырған бір кісілер дейтіп жатыр. Мен айтам ақсақал 70 жылдан асып кеткенін біле ол азықты ол кезде халқымыз болмаған қазығына келіп қаққан осы азықты бұл жаңағы түменбай қора жаңағы не деген сияқты қора сияқты иә сондай сияқты дүние болған 70 жыл халқымыз ақтау халқымыз болғанына 70 жылдығының мынау бағдарламасы енді алла нәсіп етсе деп отырмыз. 2025 жылдың 15 тамыз август айы азанғы 10-да келген қонақтарды күтіп алу осылай. Әр уақыттарға сағат әбеттің уақытын жасап жатырмыз. 10-дан 12-ге келеді деп келіп болатын шығар. Келіп бол үйіне жайластырғаннан кейін сағат 12-де жерді қазан ошақ жаңағы ет асатын жерді табамыз. Алла нәсіп етсе 12-ден 4-ке дейін сол жерде қонақасы береміз, әр уақытта құран бағыштаймыз. Көптен бері бір-бірін көрмей қолдағы мәслихат отырып ол 15-ші күні 15-ші бір адам болу керек қой. Мынау тоқай заместитель болады ол заместитель кім талғат міне талғатқа жас қарындасты құлақты күтіп алу сен өзі жаңғы басшылыққа анағандан келдім мұны үйге жөнелтіп өзіні құлағыттсосын айтамын иә құтып алатын 30 жігіт ауылға дайын бол 30 жігіт оны басқа иә жоқ жігіттер деймін жігіт киіз үйде айтып жатқан жоқ ауылдан ауылда балдар бар ғой жас балдар бар сол жақта сіз келдіңіз ба сізді күтіп алып кім берді кім берді жаңылыс па ма отырыңыздар, отырыңыздар. Көре алмай қалдық қой. Отыр. Менің ақсайлап досым бар. Екеуміз бір апта 10 күн ерте барайын деп отырмыз. Машинамен Алла нәсіп етсе екеуміз қазір баратын адамдар болса, мен мына сәлемнің машинасымен екеуміз бір апта 10 күн пока екеуміз барымыз. Машинада екеуміз басқа адам жоқ. Шешем бар. Шешемді барамын деп отыр, бірге алып барамын. Сәлем қасымда мен. Қалғат, ол Алматыдан шығады ғой енді. Ауылға барған кезде, осы жақ ауылда бар ғой, ауылда інілеріміз бар, құрдастарымыз бар, олар да үй алатын мысалы. Жаңабай, Жаңабайдың баласы бар, Нұржан, Тимур.
Орысшаның Қазақстаннан барады деп айтып отса, енді ана қазір нақты кім барады білмеймін ғой мен сені. Бұл нәрсе енді қазір бір жыл бар. Маған шаға мен де барам, мен де қосып қой десем, әлімжан айта ма, Алмаз айта ма, Бақытжан деп айта ма, кім айтса да, қасыма аламын. Мен білемін. Қазір бұл нақты ісі айдан кімнің барады білмеймін. Үлкен көк бар бері көріп қоя. Шалымыз не болды? Біздікі есте қалатын дүние. Есте қалатын дүние. Вот. Алтыда жауыма ат шаршап қалама, құдай жоқ шаршамай қойсын ғой. Шамасына қарай. Ондай міндетті тыңдап бір. Біз мысалы үшін біреу қайыртен жүріп, біреу кешке жүріп, сол сияқты, сол аттыңда сондай бір нәрсесі бар шығар. Құрнау тізі бақытшан барлар ол. Құрнау тізі бақытшан барлар ол. Құрнау тізі бақытшан барлар ол.